Жашоо өткүнчү ата-энелердин кадырына жетеле. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. Эжем туулган алмаздын куттуу үйүндө отурабыз. Қуаныштуу күн, кош майрам экен. Туулган күнүң кут болсун. Кудайдын берген жашын татыктуу жашап атасың. Кудай көрсөтүп, мына балдардан, кыздардан жакшы күн көрүп атасыңар айшыкым. Улак жашап, тең арып, тең карыгыла. Ушу туулган күнүң кут болсун досум. Ушу небере чеберлериң тойлорун айшыкым бир өткөрүп, бир көрүп узак өмүр сүргүлө. Алла Таала канча жаш берсе, ошонун баарысын жакшылыктуу күндөрдө өткөзгөнгө насип этсин. Дүйнөдө тынчылык, аманчылык болсун. Бардык үй-бүлөлөргө тынчылык, аманчылык каалайм. Ошо дасторконубуз дайым нанга толуп, жакшы жылдар боло берсин. Алмаз неберел болуп отурасың. Үрпеге неме, кыбыра болуп атат. Чебер болуп атат. Чоңоттар чоңону болушуңар менен балам. Ушул дасторкон дайым үйүңөрдөн үзүлбөсүн. Дайым ушу ата-энеңерди сыйлагыла. Баланы эмне деп таппайт, эмне деп бакпайт. Ушуларды жакшы карап карыганда ушу келип сурап, мына баары чогултуп отурганыңарга чоң рахмат. Бардыгыңар тынч болгула, бала-чакаларыңар менен. Ушулар жогорку каалап келген бардык нерселер, жакшы нерселерди каалайм мен да. Экөөңөр эми тең арып, тең карыгыла.
Tuğulgan günler kut bolsun. Bizler sizge çıkıp yaşagına. Bizler bardır, yaşılığınlarda çoğun olur. Şu baldar kızlar ak dasturgan jayıp, solusun jayın atıp, bugün Cege'nin tuğulgan günün tosup atsa, Cege tuğulgan gününüz kutlu olsun, ömrünüz uzun olsun, bunday günlerinde ağırda kalırsa göğün tosaylı, akamakınızlar baktılı olunuzlar, nevreleriniz bilen çevrenizden baktılı olunuz, ömrünüz öse versin, işinize iyilik olsun deyim. Apa, tuğulgan gününüz men. Mağdur. Köp yaşam. Jaman söylesem, jaman iş kılsam, geçiringizler. Bizden baktığımızga, pişinesiga bar bolыңыздар. Söylerim ben. Kuradık koy. Siz de sileriz. Apa, size tuğulganınız bilen sizden solu uzun ömür, şu atamökön teң arıp, daim jasılta жүрgülep, bir jasılta kaytarıp tegine kaytarıp. Daim jaşılık günde oynap köp жүрgülep. Nevre, çevre, şu çevrelerden toyun görgülep, daim birse. Şu barılar den soğukuna bir tuğanlarım. Apa, tuğan günümüz menen atamökön karmışkan koldoruңуздар beken bolup, nevre çevrelerdi sүйüp, baktılıq, karlıkta oynap gülüp жүрүңүздөр. Men sizlerdi jakşı göröm. Rahmat. Apa saçma değil apa. İyi. Suyumuştu gözler. Şimdi bu gözler sümeyizde o da aydan жылдар bir geçi göz yaş. Mende altından buyumlar bolsa dagı altınga tengdeşki sapam var. Mende dünyanın baktığımız nimesi, dünyanın baylığı bolsa dagı dünyaya almaştırgız satakem var. Ben baktığımın. Sizler var, ben baktığımın. Rahmat. Cemile sizden. Apa, tuğanınız kut bolsun, ömrünüz uzun bolsun. Atamökөңүздөр көп жашаңыздар, төрүңүздүн көркү болуп, невре чеврелерди жетелеп, бактылуу, карлыкты сүйүп жүрүңүздөр. Мен сизди жакшы көрөм, апа. Биздин байлыгыбызсыз, бакытыбызсыз атамөкөңүздөр дайыма көп жашап, көптөгөн невре чеврелерди сүйүңүздөр. Apa, tuğan gününüz menen den soğuңuz çın bolsun, ömrünüz uzun bolsun. Ardayım şunday jakşı gündörde, toylordo, şuna atamökөңүздөр peşinebizge bar bolup, төрүбүздүн көркү болуп жүрөңүздөр. Эч качан жамандык күндөрдү көрбөңүздөр. Дагы Кудай кааласанда чеберенин башы башталды, дагы көптөгөн небере чеберелерди көрүңүздөр. Ушул эмеде айта албаган сөздөрүбүздү ушул камерада айтып алайлы, ушул туулганыңызды айтып алайлы деп чакырдык. Биздин билип билбей кетирген күнөөлөрүбүз болсо кечириң, биз жакшы көрөбүз атамөкөңүздөрдү тең. Биз сиздер менен сыймыктанабыз. Биз дагы ушундай калса сиздердей болуп, небере чеберелер болсок болот. Бактылуу болуңуздар. Мен бул юбилейга келгениме 25 жылдын жүзү болду. Кудайга шүгүр, мен эч качан арман кылбайм. Менин атам, менин апамдын экинчи орун басарлар болду мен үчүн. Кандай мүнөз кой? Эми кандай десем, мен өзүм ата-энемди кандай көрсөм, бул киши дагы ошондой кабыл алдым. Мен үчүн ошондой эле темде келе жатат, Кудай кааласа. Ушул кишилер бар экен. Ушунчалык даражага жетип отурам десем жаңылышпайм. Азаматсыз келиңиз. Апа, туғаныңыз көп болсын, өміріңіз ұзын болсын, адам ардайым бірге болу. Ошо төрүбүздүн көркү болуп, аман болуңуздар. Эме, ушул туган күнүңүз кут болсун. Кудайым узак жылдардан насип этсин, пешиңизге тынч болуң. Биздин ушул жакшы күндөрдө чогулуп отурайлы, тоюбузда небере чеберел көбүрөөк. Небере чеберел болсун, Ошол чоң атамөкөңөр көп жыл жашагыла дагы.
Ошол болсун. Апа өздік майрамыңызбен құттықтаймын. Бақыттылығы, ұзын өмір, бақыт талақлаймын. Апа, туған күніңіз менен ешқашан ауырмаң, денсаулығыңыз болсын, 100-ден ашың, 5-ке түшің, чөйрелерді көбірек бағың, мен тойымда болдың, барлық неберелеріміздің тойында болдың, чоң атам екеуің бірге болға, ешқашан ауырмағыла, 5-ке түшің. Biz ökөz mına turmuş başlaganыбызга 50 yıl oldu. Şu 70-ci yıldan taanış oşana 71-ci yıl üylөнгөнбүз. Oktyabr ayında. Şondan beri yaşap atabız 50 yıl oldu. Şondan beri mına 8'li töröldü. 5 oğul 3 kız. Şular da çoğaytıp, şun nemege doğru jetkirdik. Şol baldarım bağı hazır Kulayga şükür. 30 nevre bir çevrem var. Şuların ömrüm versin de Kulaydan tilep oturaq şu baldar kızlarım tınç bolsun peşine özgelep. Ardayım şular baktılı yaşasın deyiz. Tınçılık bolsun. Sizlerge daha rahmat. Şu kampiremin ömrü uzun bolsun diye soluçun bolsun. Peşine özge bardığımız peşine özge şu olsun. Bu çok olsa bizge de kıyınca şu. Şu üydün çırağı degen bolu degen. Kutu, he? Rahmat. Barbolar da ememe. Boptur baldarım, sizlerge rahmat bardığınlarga uyuşturup bugün mini oturuş kılıverdiler eme. Evdeki yılı 70 yıllık kılıverdiler daha жақсы olur. Daha şükür. Çoğune tuğan gününüz men, ömrünüz uzun, hiç kaçan oruğan. Çoğutan men, siz bizim tağlarınızı, baldarınızı görün.